Makhenga amakhaya kwedini kwanje kwezo ndawo ngezo ndawo. Namhlanje simamela ingoma emandi kwedini, ingoma emandi edlisa intliziyo ibe miyole kwedini, igunya kaMancirha. Ngena, ngena. Jesus Christ. Ndoda. Eh, mkhuluwa. Senguwe Thixo yam, bhuti wam. Ya, sendini bhuti. Mamela man. Ndiyathemba uyandibona nawe ndinjani. Eh, Grootman. Mamela man. Eh, umhlekazi. Uyandibona ndinjani and intliziyo yam izipisi kule ndawo ndikuyo ndilihlwile. Jesus, eh umhlekazi. Bhuti mamela man, ndiyacela bayekho Jesus. Into endifunayo kuwe qha ndikundichazele into yoba ngabana kwenzeke ntoni, umenze ntoni mini, because andikho right, andikho right. Intliziyo yam ayikho sesimilweni, indawo ekuyo ayikho sendaweni and uyandibona nawe andikho right, umoya wam wonakele. Khala bhuti. No, andikhali, soze ndikhale, indoda ayikhali, but mamela, into yenze kumimi ayithetheki bhuti. Ndiyafuna uyazi uba umenze ntoni umimi. Le nto kucala uba mna andisamameleki kumimi, andiexist kumimi, akukho kwanto umimi ayimamelayo. Akho ndawo ndingayihambanga, ndihambile emaqeleni, ndihambile ndide ndaya even nasengcwabeni likatamkhulu wam. Akho ndawo ndingayihambanga, bendijonge noya nakumthandazi, ndifuna ukwazi uba umoya wam ukuzakwazi uhlangana. Yintoni le nto umimi wenze? Hlala phantsi mkhulu wam, thatha into, thatha, hlala phantsi, hlala phantsi bhuti. Hlala phantsi mkhulu wam. Bhuti, uzoyiqala ngaphi le nto mkhulu? Mamela, ndifuna nje undenzele liwani, undixelele uba umimi umenze ntoni. Oh! Bhuti, yazi ingxaki mkhulu wam. Bathi amaNgesi as the quadrium of love. Quadrium of love that you and Mimi, you are suffering from. That quadrium, bhuti. So le quadrium uthetha ngayo yiyo le okanye yintoni ufika? Yiyo bhuti, yiyo. Le nto bhuti ndanditshilo kumimi, wandibona eshopping center, wandithwegela, is the process of that quadrium. The quadrium, khulu. Quadrium. You'll never understand. You read the books. Telling you. So yonke le nto ndingenza njani uba umimi abuyele kum mfethu, because andifuni ukwenza into embi kuwe. Ukwenza into embi kuwe it's one two three, one two three, Please, but andifuni please, ukwenza into bhuti, embi. bhuti, please deal with the quadrium of love. Uzubuya bhuti nabe What the kungoma. fuck is quadrium? Ndakucacisela bhuti, uzubuya deal with the quadrium of love mkhula wam. With the quadrium of love. Is that, bro? Ucacisela ngenye imini bhuti. Ucacisela bhuti ngenye imini, uphe chance bhuti. Cacisela bhuti. Mfethu, sizodibana. Cacisela mkhulu wam, xola bhuti wam. Yho.